Badi aja pun di bangkau lu penembak kepada muaro beri ampun kami dek pangulu jawa la salam dek juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tipak kadiri badan kami jauh lah kami turui dakek lah kami jalan. Lah tibur kampung mama jadi sana di Sungai Belimbiang malam kini dalam daerah Rangselayo, Kabupaten Solo, Sumatera Barat. Dek elok bahasa orang resiko. Allah dimbawa naya. Datang kami lah bukaan pintu duduk kami lah kembang lapiak lah unjuk Syria carano. Lah sudah puluh minum makan. Tantu karajo kami ansua. Nambah gurau semalam suntua. Nambah dendang semalam nangko. Dalam rangka pesta perkawinan anak kemanakan. Dek itu nambah samo. Cupak panua kantang balanjuang ke cupak anak tiga luar dalam daerah Minangkabau. Salam jasimpua kami anjuang kabake nenek jama uku aja jangko kok terlampau. Kami nang ketik mudo mata umur halus tahun jaguang darah halus tempuak pinang. Baraka balun mak pandapek kurang pengalaman jauh sekali. Bapa hama mak tentang itu. Si cerek di tepi banda kok rabah tolong runduan. Kami ketik mudo mata jelang baraja. Kok salah tolong tunjukan. Kok rabah tolong runduan secerek rabah daun jatuhnya darah badarai. Kok salah tolong tunjukan. Kok sasek kami pantun kami berdendang kurang pandai. Ibarat orang Melayu aja memak jelasana. Lawik na lawe kami sawang. Ombak na gadang kami tundo. Kok karam kami tentang itu. Kok tabanami yang minta disilami. Kok anyuik minta dipintasi. Baik itu kandak kami semalam nangko. Dak dirantang panjang mana mak. Wakatulah lewat pada Nabi Asomah. Dek itu ada kerajuran di rumah tadi ya. Kaganti Syria nasa Kapua, kaganti Pinang nasa Gato, kaganti perkenalan diri kami. Nangka Bogoro semalam kini, nangka Berendang semalam nangko, nangka menghibur dan sana Cimel Amelia Cimel Group dari Simpang Rumbio. Kita mulai dari tukang saluang, Daman dari Solo, Amelia Cimel dari Solo, anak kami Cimoy. Awak rancak tapi lisui. Nah sebelah ambo kemelakan ambo kah. Kapak buruak tak ada maha ke Solo. Sajak tak ada ke Solo ko lah. Lah sedang baptisan pergelangan. DJ gitu, saya DJ. Oi. Oh DJ Tarik Belelo. DJ viral kemelakan ambo. Kita diiringi oleh bayau musik. Dari tadi atau induk sama no cicigok kamera tu abuat le panjang rok nak pakai. Ambo sendiri dari Batu Sangka asal kampung Sungai Tarap kapak buruak tak ada maha kepada gantiang anta pabilo kadita bosi rancak indak buruak tak dorong Allah diuntuang ke baa juo kamal aku kamera indak cadik pandai timbang dek mama nama samo. Larami pasadang wadang di mungko jalan kadang kemudian jalan kasuliki kakida orang kawalai. Dek daman lama bisa luang. Lia jayuan suah berendang. Dia singgalangin dua kita daki. Dia bismillah gurau dimulai. Sebelum dimulai singgalangin dua. Selamat datang jemaah mak jadi sana jauh lah beturik daki lah jalan. Dek kita sari utamu jarang basuo sarumaniko ko. Nang ketik ndak tersebut namo kadang-kadang kendak tiba kalah. Bari maaf. Grup Saluang Amelia Cimel dari Simpang Rumbio semalam ko. Ialah mama jadi sana pada siang babi hari, pada malam babi minyak, pada babi umur saja. Ansulah mampu seluang daman, lanjut Amelia Cimel. Dia singgalang dua. Selamat menangakan.
Sumpah panua gantang balanjuang emak sekatan anak tiga dua tapakai di minang kabawalai ai di mayo kini alai laris sawai Jo salam kami yang juang marilah jo maaf kami minta Tuhan gua jojang pokok tak alam bawalai ai karam dan lai dinoden dino walai nan kan Ari tapia kaini bali ama tapia panguti anganyo alai duala panguti yang ama oi karam ne nyoden inyo lalai lari sawa minta tapia kami bani ama mama nandi siko alai duala nandi siko ama oi karam ne nyoden inyo lalai lari sawa Alawan kabau kapabue dema biar baja ampangan singkalai lalai ampangan singkalai di mayo kini alai Tuhan Go ado salah tapa bue ene ada mama kanan bana alai kanan bana alai karam den dinyo alai Tuhan Thank you.